Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Ar-rabi'u utawi motif kaping papat. Motif yang memprovokasi dia menggosip. Ayan siba iku yen to nisbataken sapa wong ila syai'in maring suwiji-wiji. Atau ayun saban. Ayun sabah iku yen to dinisbataken sapa wong ila syai'in maring suwiji-wiji. Misalkan dinisbatkan kurang ilmu, misalkan saya dinisbatkan bodoh, misalkan fayuridun ing ngarepaken sapa wong ayatabarra ing yen to membebaskan diri, ing yen to lepas sapa wong minhu saking syai'. Tidak terima karena dianggap bodoh, saya tidak terima. Akhirnya fa'il guru nuli cerita sapa wong alladzi ing perkara fa'ala kang agawe sapa wong hu ing alladzi. Dia menyebutkan prestasi-prestasinya di kata siapa song saya dianggap bodoh, kata siapa wong saya gini. Oh, cerita-cerita. Wa kana lan ono iku min haqihi ku setengah saking haqe wong ayyubri'ah apa yen to membebaskan, melepaskan sapa wong nafsahu ing awake wong. Wala yadhkura lan yen to ora perlu so nutur lan yen to ora nutur sapa wong alladzi ing perkara fa'ala kang agawe sapa wong. Fala yang sibah nuli ora nisbataken sapa wong ghairahu ing liyane wong ilahi maring syai'. No, dia cerita saya tidak bodoh, yang bodoh itu kawan saya itu tuh yang ini. Au yadhkura utawa yen ton cerita sapa wong ghairahu ing liyane wong di anahu sudah titik. Au yadhkuru utawa cerita sapa wong ghairahu ing liyane wong, atau dia menceritakan orang lain di anahu kalawan setuhune ghair kana iku ana sepuh ghair musyarikan iku turut serta lahu maring wong fil fi'li ing dalam perbuatan, ing dalam suatu perbuatan. Liyumahida supaya menggelar sapa wong bidzalika kelawan zikrul ghair, kelawan menceritakan orang lain udzuru nafsihi ing alasan awake dhewek fi fi'lihi ing dalam perbuatane dhewek. Kamu berbuat curang ya, kamu berbuat bohong ya. Punten, yang berbuat bohong itu bukan cuma saya. Itu si fulan, itu juga bohong, Jadi sama-sama bohongnya, udahlah bebaskan aja. Jadi beralibi dengan cara beralibi membela diri dengan menyebutkan aib-aib orang lain. Memangnya yang berbuat salah cuma saya saja. Itu kawan saya yang itu juga salahnya banyak. Ini banyak. Jadi menyebut orang lain untuk supaya dia itu dianggap normal biasa. Al-khamisu tawi faktor kelima iradatu tasannu'i iku ngarepaken gawe-gawe wal mubahati lan angga-anggaan, sombong-sombongan. Wa huwa utawi tasannu iku ayarfa'a iku yen to ngangkat sapa wong nafsahu ing awak dheweke wong. Dia mengangkat dirinya sendiri, memuji-muji dirinya sendiri, gede-gedeaken di dirinya sendiri. Ditangkisi ghairihi kelawan cara menjatuhkan atau ngurangi wong sejen, dengan cara menjatuhkan orang lain yang mestinya dihargai, orang lain malah dijatuhkan supaya yang kelihatan hebat cuma dia sendiri. Fayaqulu nuli ngucap sapa wong fulanun utawi fulan jahilun iku wong bodoh. Fulan dia itu bodoh, dia bodoh, jauh lah pemahamannya dengan saya. Waktu di kelas dulu pernah juga satu sekolah, saya ranking 1, dia ranking paling buncit. Waduh, 50. Dia rankingnya paling terakhir.
Pernah juga dia hampir nggak naik kelas. Waduh, itu. Nah, jadi dia ingin menunjukkan kehebatannya, menjatuhkan orang lain. Wa fahmuhu utawi pemahamane fulan raqiqun iku rapuh. Wa kalamuhu utawi pidatoe omongane fulan dhaifun iku lemah. Apa wae itu. Kalau saya pidato sih enak, kalau dia pidato coba aja dia, nggak bakalan enak. Ini namanya membanding-bandingkan diri dengan mengunggulkan diri dengan cara menjatuhkan orang lain. Wa farduhu utawi tujuane wong. Iya ayat kita iku yen to netepaken sapa wong fi dimni dalika ing dalam selipan mengkono-mengkono obrolan menetapkan fadla nafsihi ing prestasi ing keutamaan awake dhewek awake wong mau wa yuriya lan ngatonaken sapa wong hum ing masyarakat anahu ing setuhune wong bahwa dirinya itu a'lamu luwih pinter luwih alim. Tujuannya ingin menunjukkan saya lebih alim daripada fulan, ingin menunjukkan saya itu lebih alim dari fulan. Akhirnya saya ceritakan prestasi-prestasi saya. Dulu saya pernah musyawarah diskusi, dia nggak bisa jawab tuh. Ingin menunjukkan saya lebih alim daripada fulan misalkan. A'lamu iku luwih alim minhu tinimbang fulan au yahdara atau wedi sapa wong wedi ayu azama ing yen to diagungaken dimulyakaken sapa fulan misla ta'zimihi kelawan sepadane diagungakene wong. Takut tersaingi, takut tersaingi. Jadi itu sifat dan sikap anak-anak. Anak-anak tuh nggak boleh. Sifatnya anak-anak itu kan sifatnya ego. Ego tidak boleh tersaingi, mesti menang. Sekalah-kalahnya anak mesti menang. Ini anak-anak kan begitu, maunya menang semua. Nyanyinya jelek, nggak tulukis saja buruk itu mesti dipuji terus. Pengennya gitu. Ini sifatnya anak-anak, maka mesti dilatih supaya ditingkatkan, dihilangkan sifat-sifat semacam itu. Kalau guru TK bilangnya kamu tulisan kamu jelek sekali, tulisan kamu itu kayak ceker ayam, udah nggak ada sekolah-sekolah, nggak ada belajar-belajar, udah sampai segini aja sekolahnya. Ya, ini anak-anak kan gitu. Maka potensi manusia untuk berbuat buruk itu jauh lebih besar daripada potensi dirinya berbuat baik. Karena memang pembawaan dari kecil udah gitu. Manusia sudah terlatih semenjak kecilnya pengennya egois. Tidak tahu jam waktu istirahat, jam 1 malam pengen jalan-jalan. Anak bayi kan gitu, nangis-nangis, pengen nyusu, pengen apa gitu. Udah rada gede sedikit, minta mainan, mesti harus diketurutan. Orang tuanya nggak punya duit, kalau nggak keturutan mesti nangis. Nggak ada toleransinya bocah cilik. Nggak ada toleransinya. Ego. Tulisannya kayak ceker ayam, mesti dipuji juga. Nyanyinya sumbang, suaranya nggak enak, ya mesti di alam juga. Ya. Kalau dibiarkan terus, itu namanya sikap kekanak-kanakan, dibiarkan sampai tua. Sifatnya anak-anak, ingin menang sendiri. Tapi kita maklumlah, namanya anak-anak belum punya kesempatan untuk belajar, belum punya kesempatan untuk belajar. Kalaupun belajar ya harus bertahap, mesti bertahap yang namanya belajar. Jadi kalau anak-anak sikapnya ego, sikapnya ingin dipuji, itu sih wajar. Kalau orang sudah tua, masih sikapnya ingin dipuji terus, ya itu namanya nggak baik, nggak baik. Itu namanya sifat anak-anak, belum bisa menjadi orang dewasa, belum bisa menjadi orang sepuh. Belum bisa menjadi orang sepuh, mintanya mau dipuji terus-menerus, ingin menang sendiri aja, ingin tampil sendiri aja, yang lain tidak boleh. Itu namanya sifatnya anak. Yang orang tua sifatnya kayak begitu, banyak enggak? Ya banyak. Maka kudu dilatih. Nah ini
fa yakdahanu li nyacan sapa wong fihi ing dalam fulan lidzalika karena ingin karena khawatir tersaingi. Sifat anak tuh nggak boleh disaingi, nggak boleh, mesti dia seorang. Sampai bocah kecil ketika orang tuanya punya anak lagi, dia punya adik baru, kan semarah, kadang-kadang cemburu. Perhatiannya orang tua yang tadinya spesial buat saya ditujukan ke adik saya. Aduh, ini namanya bocah, sifatnya bocah. Tersaingi itu nggak boleh, anak kecil tersaingi pun nggak boleh. Masalah kasih sayang tidak boleh tersaingi, mesti saya semata. Kadang-kadang seorang anak punya adik suka marah, akhirnya ngerasanya tersaingi. Punya saudara itu ngerasanya tersaingi. Ini belum bisa bekerja sama, pokoknya ego. Kalau dewasa itu kan bekerja sama. Nah, pendidikan di Indonesia itu masih banyak mempertahankan egoisme. Tidak dilatih untuk bersosial, berasosiasi, bekerja sama. Kalau pendidikan di Jepang sana, bocah kecil itu supaya membaur, supaya bisa berasosiasi, bekerja sama. Kalau kita kan enggak, pokoknya aku yang harus kelihatan hebat. Sampai anu lomba. Bocah kecil aja dilomba-lombakan supaya ini aku. Orang dasarnya anak kecil itu tidak mau tersaingi, dipepanas suruh ranking 1 supaya nomor terbaik. Ya udah. Inginnya menang sendirinya tuh, egonya kuat-kuat. Anak Indonesia tuh egonya kuat-kuat. Pendidikannya ini perlu dibenahi, perlu dibenahi. Pendidikan luar negeri yang maju-maju itu anak-anak itu supaya membaur, bersosial, bekerja sama, saling berbagi, tidak ego. Kalau anak Indonesia tuh dia punya mainan disentuh kawannya aja tuh marahnya luar biasa. Egonya tuh marahnya luar biasa. Anak Indonesia udah gitu ya, semua anak juga gitulah. Udah gitu dipompa terus, kamu harus yang terbaik. Kamu harus yang terbaik. Nah, ini tidak diajarkan bersosial, bareng-bareng nggak diajarkan. Ya udah. Akhirnya sampai tua sifat ingin menang sendiri terbawa sampai tua. Mesti aku yang menguasai hutan ini. Jadilah raja hutan. Banyak sekarang tuh orang jadi raja hutan, orang hutan berdasi. Orang hutan yang berdasi, yang dia yang punya hutan berdasi-dasi. Banyak oknum-oknum. Kalau dulu orang hutan tuh ya gitu. Sekarang orang hutan pada berdasi. Mesti aku yang menguasai. Asadisu utawi motif ke-6 al-hasadu iku iri dengki. Iri. Wahwa utawi hasad. Wahwa utawi wong iku anahu setuhune kelakuan rubama yahsudu iku terkadang iri sapa wong man ing wong sejen. Terkadang seseorang iri kepada orang lain, yuthni kang muji ngalem anasu sapa masyarakat alaihi ngatasi man. Dia merasa hasud ada orang dihormati oleh masyarakat. Dia merasa hasud ada orang lain dihormati oleh masyarakat. Wa yuhibbuna lan padha seneng sapa nas hu ing man, wa yukrimuna lan mulia akan sapa nas hu ing man. Fa yuridu nuli berharap sapa wong, berharap zawalatil kan nikmati ing ilange mengkono-mengkono nikmat anhu saking. Fala yajidu maka orang nemu sapa wong sabilan ing cara ilahi maring zawali tilkan nikmah illa bil qadahi angin kelawan nyacan fihi ing dalam man. Fa yuridu nganuli ngarepaken sapa wong, ngarepaken ayus kita ing yen menjatuhkan sapa wong ma'awajhihi ing banyu wajahe. Artinya sudah jatuh kehilangan muka sudah ing banyu wajahe man
indan nasi ing dalam mungguhe masyarakat, hatta yakufu sehingga mandeg nyetop sapa nas, mandeg an karamatihi saking mulia akan man, wasana ilan ngalem alaihi ing atase man. Di anahu karena setuhune kelakuan yaskulu iku terasa berat, yaitu sifat ego lagi. Sifat ego lagi, nggak boleh tersaing, tidak boleh tahu orang lain harus senang, tidak boleh. Hasud itu. Yaskulu iku berat alaihi ngatasi wong ayasma'a apa yen to krungu sapa wong kalaman nasi ing omongane menungso, wasana ahum lan pujiane nas alaihi ing atase man, wa ikramahum lan mulia akne nas lahu maring man. Wa hadza utawi iki huwa yuhadza ainul hasadi iku dzatiyahe iri, itulah iri sendiri. Wa huwa utawi hasad ghairul ghadabi iku beda dengan ghadab, beda dengan murka. Wal hiqdi lan unak-unak. Fa inna dzalika moko setuhune mengkono ghadab yastadai iku menyebabkan apa ghadab, menyebabkan jinayatan ing kejahatan minal maghdubi alaihi maring wong kang dimurkai. Wal hasadu utawi iri qad yakunu iku terkadang terjadi apa hasad ma'as sadiqi ing dalam sertane batur, kawan aja bisa hasad. Seorang kawan aja masih mungkin untuk iri. Ma'as sadiqi al muhsini kang gawe bagus, warafiqi lan kawan al muwafiqi kang cocok. Asabiu utawi motif ke-7 al-la'bu iku dolanan, wal hazalu yan ya moregan guyon, wal mutayabatu lan ya mutayabah gampang-gampangan omong. Fatazkiyatul waqti lan ya menghabiskan waktu, maksudnya sih menghabiskan waktu bidohaki kelawan gemuyu. Fayan guru nuli cerita sapa wong uyuba ghairihi ing aib-aib seliyane wong, bima kelawan cerita yudhiku kang gawe gemuyu sapa wong annasa ing masyarakat, dengan cara merumpi untuk menertawakan seseorang. Annasu sapa masyarakat ala sabilil muhakati ing atase cara menirukan. Wa man sya'uhu utawi sumbere al-la'bu wal hazal atau zikru uyubil ghair, at-takabburu sumbere iku adalah sombong, rasa gede dewek, wal ujbulan ujub. Wa athaminu utawi faktor kaping 8 as-sukhriyatu iku ngece, wal istihza'u lan menghina, istihqaran krana ngremehaken lahu maring wong, maring ghair. Fa inna dzalika maka setuhune mengkono sukhriyah ya jeri iku terjadi apa dzalik fil huduri ing dalam keadaan hudur, ing dalam keadaan anae ghair, anae wong kang bersangkutan. Wa yajri lan terjadi apa dzalik aidan kelawan maning fil ghibati ing dalam kondisi ketiadaan ghair. Wa man sya'uhu utawi sumbere ikilah faktor kaping 8 sukhriyah, at-takabburu iku ngerasa gede, wastisghorul mustahza'i lan nganggep cilik wong kang digeguyu sapa bihi al mustahza' bih, menganggap kecil orang yang diketawain. Ini faktor-faktor itulah yang menyebabkan orang menggosip. Faktor yang terjadi secara umum. Wa amal asbabu anapun utawi sebab-sebab as-salasatu kang telu, alati hiya kang utawi sabab fil khossati iku ing dalam kalangan khusus, kalangan agamawan, tokoh masyarakat bisa juga terjebak dalam keadaan menggosip tanpa disadari. Fahia moko iku utawi 3 faktor al asbabu salasa, ahmaduha iku paling angele asbab, wa adaku halan paling lembute asbab, li anaha karena setuhune asbab sebab yang 3
Syururun iku adalah piro-piro kejahatan, keblesakan. Khobba akan ngumpetaken ha ing syurur asyaitanu sapa syaitan. Jadi kejahatan ini tidak kelihatan buruknya, disimpan, disembunyikan oleh setan. Fi ma'ridil khairati ing dalam tampilan piro-piro kebagusan, tampaknya bagus, padahal isinya ya ujung-ujungnya gosip-gosip pula. Wa fi halan iku ing dalam asbab khairun utawi bagus. Walakin sahabat tapi nyampuri asyaitanu sapa syaitan biha kelawan asbab asyara ing keblesakan. Jadi setan itu tidak mau otot-ototan, setan itu maunya ngayuri, setan tuh maunya ngayuri. Ada orang kok ngotot, saya mesti bangun masjid. Ya setan tidak bisa. Oh stop, jangan bangun masjid. Nggak mau. Diteruskan. Kalau ditentang ya nanti marah kan. Kalau ditentang jangan bangun masjid oleh setannya, otomatis kan dicitah, dilempar pula itu setannya. Kamu apa-apaan, saya bangun masjid untuk ibadah. Kamu kok melarang saya? Udah, saya sabet mana, nyingkir. Kamu sana nyingkir, jangan ganggu-ganggu aku mau ibadah kok dilarang-larang. Otomatis marah kan, orang kok mau bikin masjid dilarang oleh setan, nggak boleh. Nggak mau, yang bersangkutan tidak akan mau nurut. Maka setan, ya udah, kamu kalau pengen bangun masjid, bangun aja, nggak apa-apa. Bangun. Malah didukung. Nanti kapan dia lengah dikit, nah itulah digeser nantinya. Digeser. Setan itu nggak suka menentang-nentang. Iya. Al-awalu utawi sabab kang awal antam ba'itha iku yen to tergugah minad dini saking agama da'iyatu ta'ajubi opo dorongan ngerasa aneh fi ingkaril ta'ajub gunggungan apa ngerasa aneh fi ingkaril mungkari ing dalam mengingkari kemungkaran wal khata' lan mengingkari kesalahan fid dini ing dalam agama. Contohnya saya kudu nuling ucap sapa wong ma a'jaba ma ra'aitu min fulan fa innahu qad yakunu bihi shadiqan. Ma a'jaba ma ra'aitu min fulan fa innahu qad yakunu bihi shadiqan wa yakunu ta'ajjubuhu minal munkar. Ma utawi opo akjaba iku gawe gawok opo ma ing kemungkaran roa itu kang ningali sapa ingsun min fulanin saking fulan. Aduh saya aneh kesalahan semacam itu kok dilakukannya oleh si fulan tuh. Fulan itu kan santri, kok sampai bisa gitu kesalahan? Apa dia nggak pernah ngaji? Katanya ngaji, iya. Kok begitu sih kesalahannya? Nah ini kan gayanya dia itu membela kebenaran. Gayanya dia mengingkari suatu maksiat. Gayanya dia mengingkari suatu kemungkaran. Tapi dengan gampangnya pula dia menyebut nama orang. Akhirnya masyarakat pada tahu semua, orang lain pada tahu semua. Aduh, aneh sekali, heran sekali. Kesalahan fatal semacam itu kok dilakukan oleh fulan. Aduh, fulan. Yang harusnya kesalahan itu cukup dia aja yang tahu, orang lain akhirnya pada tahu semua. Mencemarkan nama baik si fulan, akhirnya ngamprak kemana-mana. Ngamprak.
Fa innahu moko setuhune kelakuan qad yakunu iku terkadang ono sapa wong bihi kelawan ucapan ma'ajaba mara'aitu bihi kelawan ucapan ma'ajaba mara'aitu shadiqan iku wong temenan jujur barangkali dia benar ucapan tersebut. Wa yakunu lan ono apa ta'ajubuhu ngerasa aneh wong minal mungkari iku saking kemungkaran. Ada satu kemungkaran kok dilakukan, itu ngerasa aneh, masih wajar, masih ditoleransi. Walakin kana tetapi ono hakuhu apa hake wong ayata ajaba iku yen to ngerasa aneh sapa wong wala yadhkura lan ora usah cerita, ora usah nyebut sapa wong ismahu ing arane pelakue. Sudah itu sih fayusahilu nuli ya setan itu akhirnya fayusahilu nuli gampangaken asyetanu sapa setan alaihi ing atase wong zikrasmihi ing nutur arane pelaku fi izhari ta'ajubihi ing dalem ngatonaken anehe wong fasara moko dadilah sapa wong bihi kelawan zikrusmihi muhtaban iku wong kang ngrasani wa asiman lan wong kang dosa bin haitsu la yadri saking sekirane ora sadar sapa wong. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono ta'ajjub yang merupakan hibah qaulu rajuli utawi ucapane wong lanang ta'ajjab tu aneh bin fulanin saking fulan. Saya tuh aneh sekali kepada fulannya, orangnya ganteng, bagus, rupawan. Kaifahane kapaya apa yuhibbu cinta sepufulan jariyatahu ing wong wadone ikilah rajul. Wahia hale utawi jariyah qabihatun iku blesak. Itu aneh sekali. Saya itu punya kawan, orangnya ganteng, bagus, kulitnya bersih, wah pokoknya menarik. Kok kafir istrinya tuh nggak boleh diceritakan. Istrinya tuh apa? Nggak boleh diceritakan. Ya kamu cerita, kenapa cerita? Katanya nggak boleh diceritakan. Itu saking ngece. Itu saking ngece. Rabia lu. Kayak tabekannya. Brintengan setan. Apa? Brintengan setan. Kayak berintangan setan, masya Allah. Gayanya kan, gayanya solidaritas, kasihan, gayanya nggak sadar dia melakukan hibah. Wa kaifalan hale kaya apa ya jeli sulungguh sapa fulan bayana ya dai lungguh sapa wair ya. Aduh, saya punya juga kawan, orangnya alim tuh. Orangnya alim, ahli ilmu. Kaifa hale kaya apa ya jeli sulungguh sepuh ghair. Baina ya dai fulanin ing dalam ngarepane fulan saya. Kok dia berguru kepada fulannya? Wah huwa hale utawi fulan jahil ini wong bodoh, masa berguru kok sama orang bodoh. Nah, dia kayaknya seolah-olah solider, tapi yang terjadi dia sedang menggosip. Wallahu a'lam.